Yo maté a mi padre con una verdad que no pedía permiso para salir. Fue en la cocina de nuestra casa en Lugo, con el olor a guiso de pulpo quemándose en la sartén, y él me miró como si yo fuera el demonio que había invocado con mis palabras. Soy gay, papá. Y no voy a cambiar. No lo maté de un tiro, claro, lo maté de un infarto que lo dejó tirado en el suelo, jadeando como un animal herido, mientras mi madre gritaba mi nombre como una maldición. Aquel día, a los 19 años, perdí mi hogar, mi familia y la ilusión de que el amor propio no cuesta la sangre. 5 años después, el teléfono sonó en mi piso diminuto en Madrid, y la voz de mi madre al otro lado era un hilo roto, tembloroso. Sergio, por Dios, vuelve. Tu hermano ha nacido, y no puedo sola. Tu padre se fue hace un mes. Me quedé helado, con el auricular pegado a la oreja como si quemara, porque ¿cómo se regresa a un lugar que te escupió por ser quien eres? Lugo, esa ciudad de nieblas y catedrales mudas, donde el río Miño serpentea como un secreto mal guardado, me había marcado a fuego. Y ahora, me pedía que volviera por un bebé que ni siquiera conocía, un pedazo de carne que compartía mi sangre pero no mis pecados. Me llamo Sergio, y en aquellos 5 años en Madrid había construido una vida a base de mentiras piadosas y abrazos robados. Trabajaba de camarero en un bar de Chueca, sirviendo cañas a chicos como yo, que reían alto para ahogar el eco de las puertas cerradas. Tenía a Pablo, mi refugio, un pintor de 30 años con manos manchadas de óleo y una risa que olía a mar. Nos conocimos en una manifestación por los derechos LGTB, él gritando consignas con un cartel improvisado, yo escondiendo las lágrimas porque aún dolía el exilio de mi propia casa. Pablo me salvó, o eso creí, me enseñó a quererme en la cama, en la calle, en las noches de insomnio donde le confesaba lo de mi padre. La familia no es sangre, amor, me decía, besándome la nuca mientras el sol se colaba por las persianas. Pero la sangre no pide permiso para llamar a la puerta. Lugo no era solo una ciudad, era una herida abierta. Nací allí, en un barrio obrero donde las casas de granito se apiñan como ovejas asustadas, y crecí oyendo misas en la catedral donde los curas predicaban sobre pecados que yo ni siquiera había cometido aún. Mi padre, Manuel, era un mecánico de taller, con manos callosas y un bigote que parecía tallado en piedra. Amaba el fútbol, el vino tinto y a Dios con una devoción que rayaba en la obsesión. Mi madre, Rosa, era la costurera del pueblo, siempre con las agujas entre los dientes y una sonrisa que disimulaba las grietas. Éramos una familia normal, de esas que posan en fotos navideñas con jerseys feos, hasta que yo empecé a mirar a los chicos en el instituto con ojos que no eran de curiosidad. El secreto empezó a pudrirse en mi interior como una manzana olvidada. A los 17, besé a un compañero en el baño del colegio, un beso torpe y salado que me dejó temblando. No se lo conté a nadie, pero mi padre lo olió, como un sabueso. Eres un hombre, Sergio, no un maricón, me espetó una noche, después de pillarme con una revista que escondía bajo el colchón. Me dio una bofetada que me abrió el labio, y yo tragué la sangre con la promesa de callar. Pero las promesas mías siempre fueron de papel. Aquel día fatídico, 5 años atrás, explotó todo. Yo acababa de volver de una fiesta en A Coruña, oliendo a humo y a besos ajenos, y mi padre me esperaba en la puerta con los ojos inyectados en rabia. ¿Dónde has estado, hijo de puta? ¿Con quién? Su voz era un trueno, y yo, harto de tragar veneno, solté la verdad como un vómito. Con un chico, papá. Soy gay. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito, él se llevó la mano al pecho, se dobló, y cayó. Mi madre corrió desde la cocina, gritando por ayuda, pero en sus ojos vi el juicio antes que el perdón. Los vecinos llamaron a la ambulancia, pero el infarto fue implacable. En el hospital, mientras él agonizaba conectado a máquinas que pitaban como veredictos, mi madre me miró y susurró, «Vete, Sergio. No puedes quedarte aquí. Nos has matado a todos». Me fui esa misma noche, con una mochila raída y 20 euros en el bolsillo. Lugo se desvaneció en el retrovisor del autobús, una silueta borrosa de torres y lluvia fina. En Madrid, sobreviví a base de trabajos precarios, lavaplatos, repartidor, modelo para clases de anatomía en la Facultad de Bellas Artes, donde Pablo me descubrió posando desnudo, vulnerable bajo las luces crudas. Él me pintó primero como un mártir, con espinas en las manos, y luego como un amante, con su cuerpo entrelazado al mío en lienzos que vendía en galerías de Malasaña.
Nuestra relación era un bálsamo, discusiones por celos tontos, viajes a la playa en su viejo Seat, noches en que me susurraba «te quiero» en catalán, su acento ronco como un ronroneo. Pero Lugo nunca se fue del todo. Soñaba con mi madre cosiendo pañales invisibles, con mi padre resucitando para maldecirme de nuevo. Ignoré sus cartas al principio, hijo, perdóname, vuelve, las quemé en el fregadero con cerillas baratas. Hasta que el cáncer se lo llevó a él, y el parto prematuro trajo a mi hermano pequeño, Mateo, un bulto de 3 kilos que lloraba como si supiera que el mundo ya estaba roto. Cuando colgué el teléfono, Pablo me encontró en el sofá, con la cara enterrada en las manos. ¿Qué pasa, Sergio? Pareces un fantasma. Le conté todo, las palabras saliendo atropelladas como un río desbordado. Él se sentó a mi lado, su mano en mi rodilla, cálida y firme. Ve, amor. No por ella, por ti. Cierra el círculo o te perseguirá siempre. Lo besé entonces, un beso desesperado que sabía a despedida, porque sabía que volver a Lugo era como meter la mano en una herida infectada. El tren a Galicia tardó 8 horas eternas, horas en que repasé cada cicatriz, la bofetada de mi padre, el silencio de mi madre, el primer rechazo en el bar de Lugo donde un tipo me escupió al oído maricón. Llegué a la estación al atardecer, con el aire húmedo pegándose a la piel como una promesa traicionera. Mi madre me esperaba en el andén, más delgada, con el pelo gris recogido en un moño deshecho y un carrito con el bebé dormido. Nos miramos, y por un segundo vi el abismo entre nosotras, 5 años de silencio, de ausencias que dolían más que las palabras. Sergio, murmuró, y su voz se quebró como cristal. La abracé torpemente, oliendo a lejía y a leche agria, y Mateo se removió en su sueño, un gemido suave que me atravesó el pecho. En casa, todo estaba igual y nada lo era, la mesa de roble rayada, el crucifijo en la pared, el altar improvisado con fotos de mi padre, su bigote eterno sonriéndonos desde el más allá. Mi madre me mostró la habitación del bebé, una cuna de segunda mano en mi antiguo cuarto, y me tendió a Mateo como si fuera una ofrenda. No duerme, Sergio. Llora toda la noche. Y yo. No puedo más. Lo tomé en brazos, su peso insignificante contra mi pecho, y por primera vez sentí algo romperse dentro de mí, no rabia, no perdón, sino una ternura traidora que me hizo llorar en silencio. Aquella noche, mientras lo mecía, pensé en Pablo, en Madrid, en la vida que dejaba atrás. Pero Lugo ya me había engullido de nuevo, con sus nieblas y sus fantasmas, y supe que esta vez no sería tan fácil escapar. Los días siguientes fueron un ritual de supervivencia, como si mi madre y yo bailáramos alrededor de un fuego invisible que amenazaba con quemarnos a ambas. Mateo era un tirano diminuto, exigiendo leche cada 2 horas, su llanto un alarido que perforaba las paredes de granito como un taladro. Mi madre se movía como un autómata, con ojeras que parecían moretones, preparando biberones con manos temblorosas mientras murmuraba oraciones a la Virgen. Tu padre lo habría adorado, decía a veces, mirando la foto en la repisa, y yo tragaba saliva, porque ¿cómo responder a un fantasma que aún nos gobernaba? Yo había venido por un mes, eso me dije en el tren, pero el mes se estiró como chicle. Dejé mi trabajo en Madrid por teléfono, una emergencia familiar, mentí al jefe, y Pablo me mandaba mensajes diarios, te echo de menos, cabrón. ¿Cuándo vuelves a mi cama? Le respondía con fotos de Mateo, sonrisas forzadas, pero no le contaba lo que bullía debajo, el peso de la casa, el silencio cargado de reproches no dichos. Mi madre evitaba mis ojos durante las comidas, sirviéndome raciones escasas de caldo gallego, y solo hablaba de trivialidades, el precio de la leche en el mercado, el vecino que había muerto de repente. Pero yo sentía su mirada cuando me cambiaba de camisa, como si buscara en mi cuerpo las pruebas de mi pecado. Lugo me asfixiaba con su rutina gris. Por las mañanas, paseaba a Mateo en el carrito por el parque de Rosalía de Castro, donde los abuelos jugaban a la brisca y las madres chismorreaban sobre ausencias como la mía. El hijo de Rosa ha vuelto, ¿sabes? Después de lo de Manuel, oía susurrar, y apretaba el paso, con el bebé balbuceando contra el viento frío del Miño. La ciudad era un laberinto de recuerdos, la plaza donde besé a mi primer novio a escondidas, el taller de mi padre donde ahora un aprendiz joven me saludaba con pudor, ignorando el escándalo que aún flotaba en el aire como humo rancio. Una tarde, mientras Mateo dormía, mi madre me llevó al cementerio. Caminamos en silencio por el sendero de grava, el sol filtrándose a través de los cipreses como rayos de juicio.
La tumba de mi padre era modesta, una lápida con su nombre grabado en letras simples, Manuel López, 1955 a 2025. RIP, y debajo, una inscripción que ella había elegido, padre amoroso, esposo fiel. Me arrodillé, tocando la piedra fría, y sentí una náusea subir por mi garganta. ¿Amoroso? Me echó de casa, mamá. Me llamó monstruo. Mi voz salió ronca, un hilo que se tensaba hasta romperse. Ella se santiguó, murmurando, era su manera de quererte, Sergio. El shock. ¿Lo mató? La miré, incrédula, y por primera vez vi las grietas en su armadura, las manos arrugadas, los hombros hundidos. No, mamá. Me mató a mí primero. Aquella noche, el llanto de Mateo me encontró despierto, mirando el techo agrietado. Lo acuné en la oscuridad, su cabecita caliente contra mi cuello, y pensé en Pablo, en cómo él me mecía después de las pesadillas, susurrándome que el pasado era solo tinta seca. Pero aquí, en Lugo, el pasado sangraba fresco. Empecé a salir más, empujado por la necesidad de aire, compraba pañales en el supermercado de la calle Nova, donde la cajera, una prima lejana, me preguntaba con falsa dulzura, ¿casado ya, a Sergio? ¿O sigues con esas amistades? Sonreía, pagaba y salía corriendo, con el corazón latiendo como un tambor de guerra. Una semana después, recibí una llamada de Pablo. Estoy en A Coruña, amor. Exposición. ¿Vienes? Necesito verte. Su voz era un imán, y por un momento imaginé el escape, el coche alquilado, la costa brumosa, sus brazos envolviéndome en un hotel cutre. Pero Mateo tosió en su cuna, y mi madre, desde la cocina, gritó, «Cámbiale el pañal, Sergio». No puedo con todo. Colgué, prometiendo pronto, y me odié por la cobardía que me ataba. La vi KCH se acumulaba en detalles pequeños, como arena en una herida. Mi madre me pedía que no hiciera ruido con mis amigos de Madrid cuando hablábamos por teléfono. Una vez, pilló un mensaje de Pablo, «Te quiero», mi galleguito, y su cara se endureció como la corteza de un roble. «Es solo un amigo», mentí, y ella asintió, pero sus ojos decían, «No me engañas, hijo». Eso es lo que nos destruyó. Yo callaba, cocinando arroz con conejo para disimular el nudo en la garganta, limpiando la casa hasta que las manos me dolían, sacrificando mis sueños por un bebé que no pedí. Cada noche, cuando Mateo por fin se dormía, me sentaba en el porche con una cerveza tibia, mirando las luces de Lugo parpadear como estrellas falsas, y me preguntaba cuánto tiempo más podría soportar esta farsa de familia. Una mañana de lluvia, mientras colgaba la ropa en el tendedero, mi madre se acercó con una caja polvorienta. «Eran de tu padre», dijo, y dentro había fotos, yo de niño, riendo en la playa de las Catedrales, mi padre levantándome en hombros. Lágrimas rodaron por mis mejillas, mezclándose con la llovizna. «Lo echo de menos, mamá. Pero no al hombre que me echó». Ella me abrazó entonces, por primera vez en años, su cuerpo frágil contra el mío. «Yo también te eché de menos, Sergio. Pero el miedo es un veneno lento». Aquel abrazo fue un bálsamo efímero, porque al día siguiente, el cura del barrio vino de visita, con su sotana negra y su sonrisa condescendiente. «Rosa, para el bautizo de Mateo, ¿eh? Y Sergio, Dios perdona todo, hijo. Ven a confesar». Me tragué la bilis, asintiendo, porque rechazar habría roto el frágil equilibrio. Los días se volvieron semanas, y el peso de lo no dicho me aplastaba. Ayudaba en el taller de mi padre, ahora regentado por un tío lejano, engrasando motores con manos que temblaban de rabia contenida. Los mecánicos cuchicheaban a mis espaldas que el maricón ha vuelto, y yo fingía no oír, sonriendo como un idiota. Por las noches, soñaba con Pablo, su piel morena, su risa en la ducha, y me despertaba con una erección culpable, masturbándome en silencio para no despertar a nadie. Era una vida de medias verdades, de sacrificios mudos, donde cada mirada de mi madre era una daga disfrazada de cariño. Hasta que una carta llegó por correo, de un vecino entrometido: «Sergio, sé lo tuyo. No manches el nombre de tu padre cerca de Mateo». La leí en el baño, con el agua corriendo para ahogar mis sollozos, y supe que la densa niebla de Lugo estaba a punto de romperse. La carta ardía en mi bolsillo como un carbón al rojo, y cada paso por las calles empedradas de Lugo me hacía sentir observado,
como si las fachadas de las casas antiguas tuvieran ojos. Mateo balbuceaba en el carrito, ajeno a la tormenta que se gestaba, y yo empujaba con más fuerza, como si pudiera huir de las sombras que me seguían. ¿Quién la había escrito? ¿El cura? ¿Un vecino hipócrita que rezaba por la mañana y chismorreaba por la tarde? No importaba, era el eco de mi padre, resucitado en tinta anónima, recordándome que en esta ciudad, ser yo era un delito perpetuo. Mi madre notó mi silencio durante la cena, el tenedor raspando el plato de filloas sin apetito. ¿Qué te pasa, hijo? ¿Pareces ido? Dudé, la carta arrugada en mi puño bajo la mesa, y solté, nada, mamá. ¿Solo? Recuerdos. Ella suspiró, limpiando las migas con un gesto mecánico. Los recuerdos son como el niño, corren, pero siempre vuelven al mismo cauce. Su sabiduría gallega, siempre envuelta en proverbios, me irritaba ahora, porque ¿qué cauce había para un hijo expulsado? Aquella noche, quemé la carta en el fregadero, viendo cómo las llamas devoraban las palabras venenosas, pero el humo se coló en mis pulmones, asfixiándome. Al día siguiente, el destino decidió apretar el nudo. Fui al mercado a comprar verdura fresca, patatas terrosas, repollo crujiente, y allí estaba Javier, mi primer beso torpe, ahora casado con una mujer rubia y 2 niños a remolque. Me vio entre los puestos de marisco, y su sonrisa se congeló como el hielo en los pulpos. Sergio. ¿Has vuelto? Su voz era un susurro, pero sus ojos bajaron a mi mano izquierda, buscando un anillo que no existía. Hablamos de tonterías, el tiempo, el precio del pescado, pero bajo la superficie bullía el pasado, aquel baño escolar, sus labios suaves, el pánico posterior que nos separó. Oye, si necesitas algo. Ya sabes, murmuró antes de irse, y yo me quedé con una zanahoria en la mano, sintiendo el peso de lo que nunca fuimos. De vuelta a casa, Mateo tenía fiebre, un calorcillo inocente que mi madre combatió con paños fríos y rezos. Me senté a su lado, velándolo como un centinela, y en la quietud de la habitación, saqué el móvil para llamar a Pablo. Necesito oírte, le dije cuando contestó, y su voz, ronca por el cansancio de la exposición, fue un salvavidas. Cuéntame todo, Sergio. No te guardes nada. Le hablé de la carta, de Javier, del cementerio, y él escuchó en silencio, hasta que soltó, vuelve a Madrid, joder. Esto te está comiendo vivo. Pero colgué con una promesa vacía, porque ¿cómo abandonar a un bebé que me miraba con ojos idénticos a los míos? La opresión crecía en capas, como la hiedra en las murallas romanas de Lugo. Ayudaba a mi madre con las facturas, números rojos que mi padre había dejado como herencia maldita, y ella me agradecía con abrazos breves, pero siempre había un pero en el aire, si tan solo hubieras. No terminaba la frase, pero yo la oía completa, si tan solo hubieras sido normal. Una tarde, mientras planchaba la ropita de Mateo, me pilló mirando fotos en el móvil, Pablo y yo en la Puerta del Sol, besándonos bajo la lluvia de confeti. Es él, ¿verdad? El que te alejó de nosotros. Su voz era un latigazo, y yo dejé caer la plancha, el vapor subiendo como ira contenida. No me alejó, mamá. Me salvó. Tú y papá me echasteis. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Ella se sentó, derrotada, y por primera vez confesó, tenía miedo, Sergio. Miedo al que dirán, al infierno que el cura predica. Tu padre. Se culpaba por no educarte, bien. Lágrimas surcaron su rostro surcado de arrugas, y yo la abracé, pero el abrazo era asimétrico, ella se aferraba a la redención, yo a la supervivencia. Aquella confesión no curó nada, solo destapó más pus. Los días se volvieron un ciclo vicioso, cambiar pañales, calentar biberones, pasear bajo la lluvia que gallega no perdona. Encontré consuelo en pequeñas rebeliones, compré un libro de poesía queer en una librería escondida de la calle Raña, lo leía a hurtadillas en el baño, llamé a Pablo en secreto, planeando una escapada imposible. Pero Lugo conspiraba, el tío del taller me ofreció el negocio familiar, eres el hijo, Sergio, olvídate de tus devaneos, y rechacé con una excusa, sintiendo el lazo apretarse. Una noche de tormenta, Mateo despertó gritando, y mientras lo calmaba, mi madre entró en la habitación, con una manta sobre los hombros. Háblame de él, dijo de repente. ¿De Pablo? Asentí, sorprendido, y le conté,
como nos conocimos, sus pinturas que capturaban mi alma desnuda, el modo en que me hacía reír hasta doler la barriga. Ella escuchaba, con los ojos fijos en el bebé, y al final murmuró, «Suena como un buen hombre». Fue un atisbo de luz, pero efímero. Al amanecer, el cura volvió, insistiendo en el bautizo, y mi madre cedió, «Sergio será el padrino». Me tragué el orgullo, asintiendo, porque el sacrificio era mi segunda piel. La densa atmósfera se espesaba con cada aliento. Salí a correr por la muralla, jadeando contra el viento, imaginando a Pablo esperándome en Madrid. Pero una llamada lo cambió todo, el taller ardía, un cortocircuito que devoró el legado de mi padre. Llegué corriendo, con Mateo en brazos, y vi las llamas lamer el cielo, mi madre gritando junto a los bomberos. En medio del caos, un vecino me miró y escupió, «Mala suerte, maricón. Tu padre se revuelve en la tumba». Aquella noche, con el olor a humo impregnando la casa, me senté en la cocina, roto. Mi madre sollozaba en el sofá, y Mateo dormía ajeno. Saqué el móvil, marqué el número de Pablo, pero colgué antes de que sonara. El abismo se abría, y yo estaba al borde, esperando el empujón final. El fuego del taller fue el detonante, un rugido naranja que iluminó las grietas de mi alma como un reflector cruel. Los bomberos lo sofocaron al alba, pero el daño estaba hecho, herramientas fundidas, piezas chamuscadas, un montón de cenizas que olía a metal quemado y a sueños abortados. Mi madre se paseaba entre los restos como un espectro, recogiendo un destornillador aquí, un trapo allá, murmurando, todo lo que Manuel construyó. Yo la observaba desde la puerta, con Mateo envuelto en una manta contra mi pecho, y sentía la culpa ajena clavarse en mí como clavos. ¿Era castigo divino, como diría el cura? ¿O solo la mala fortuna gallega, esa que te moja hasta los huesos sin piedad? Los días postincendio fueron un purgatorio de papeleo y condolencias falsas. Fui al ayuntamiento a reclamar seguros, sentado en una sala fría con el olor a café rancio, mientras un funcionario de bigote fino me preguntaba, ¿pariente directo? ¿Hijo legítimo? La palabra legítimo me raspó la garganta, y respondí con voz firme, sí, lo soy. Pero en el fondo, sabía que en Lugo, mi legitimidad pendía de un hilo invisible, cortado por mi orientación. De vuelta a casa, encontré a mi madre arrodillada en la iglesia de Santa María, rezando ante una vela que parpadeaba como su fe tambaleante. Me uní a ella, no por devoción, sino por agotamiento, y en el silencio del confesionario, solté pedazos de mí, «Padre, perdone mis pecados». O lo que la gente llama pecados. El cura, con su voz untuosa, me absolvió con fórmulas aprendidas, pero sus ojos decían otra cosa, «Hijo, el fuego es una advertencia. Arrepiéntete de verdad». Salí de allí temblando, con Mateo llorando en la sacristía, y supe que el secreto que había enterrado estaba burbujeando a la superficie, listo para erupcionar. Pablo llegó esa misma tarde, sin avisar, su coche polvoriento aparcado frente a la casa como una declaración de guerra. Bajó con una mochila al hombro, el pelo revuelto por el viento de la autovía, y me abrazó en el umbral sin importar quién mirara. «No aguanto más sin ti, Sergio». Su beso fue salado, urgente, y por un segundo olvidé Lugo, mi madre asomada en la ventana con los labios apretados. Lo invité a pasar, presentándolo como mi pareja, la palabra colgando en el aire como una granada sin pin. Mi madre lo saludó con rigidez, ofreciéndole un café que él rechazó con una sonrisa galante. «Encantado, Rosa. Sergio me ha hablado mucho de usted». Ella asintió, pero sus ojos saltaban de Pablo a mí, midiendo, juzgando. Cenamos en silencio, Mateo gorgojeando en su trona, y Pablo intentó romper el hielo con anécdotas de Madrid, exposiciones, bares, la vida que yo había dejado en pausa. Pero cada risa suya era un recordatorio de mi exilio, y mi madre, con la excusa de fregar platos, se retiró temprano, dejando un buenas noches que pesaba como plomo. Aquella noche, Pablo y yo nos escabullimos al porche, envueltos en una manta raída, fumando un cigarro compartido mientras la niebla subía del río. «Esto es una trampa, amor», murmuró, su mano en mi muslo. «Te está consumiendo». Le conté del fuego, de la carta anónima, del cura, y él me escuchó con esa intensidad suya, los ojos oscuros brillando bajo la luna. «Vámonos. Los dos, con el crío si hace falta. Pero no te quedes aquí pudriéndote». Lo besé entonces, un beso profundo que sabía a humo y a desesperación, pero en el fondo sabía que no era tan simple.
Mateo era sangre, y la sangre ata como cadenas. Al día siguiente, el escándalo estalló como un trueno en cielo claro. Fui al mercado con Pablo, tomados de la mano por rebeldía tonta, y los murmullos se convirtieron en voces: mira, el maricón con su amante. Pobre Rosa. Javier nos vio desde un puesto, su cara pálida como la leche cuajada, y se acercó con falsa jovialidad: Sergio. Este es. Pablo lo midió con una mirada afilada, respondiendo: su novio. ¿Y tú? El silencio que siguió fue letal, roto solo por el llanto de un niño lejano. Volvimos a casa cabizbajos, pero el daño estaba hecho. Para la hora de la comida, mi madre ya había oído los chismes por teléfono de una vecina piadosa. Entró en la cocina como una furia contenida, con el rosario entre los dedos. ¿Qué hacéis, por Dios? La gente habla, Sergio. Después del fuego, del taller. Su voz se quebró en un sollozo, y Pablo se levantó, listo para defender, pero yo lo detuve con una mano. Mamá, es mi vida. Pablo es mi vida. Ella me miró, las lágrimas surcando surcos en su polvo facial, y soltó: tu vida nos ha destruido. A tu padre, al taller, ahora a Mateo. Vete con él, pero no manches esta casa. Las palabras fueron un puñetazo, y yo sentí el mundo inclinarse, el suelo abriéndose bajo mis pies. Pablo me sacó de allí, arrastrándome al coche, pero yo me zafé, corriendo de vuelta a la casa. Encontré a mi madre en el suelo de la cocina, abrazada a una foto de mi padre, sollozando: lo siento, Manuel. No pude salvarlo. Me arrodillé a su lado, tocándola por primera vez sin barreras, y el llanto nos unió en un charco compartido. No es por mí, mamá. Es por el miedo que os metieron dentro. Pero ella negó, aferrándose a la foto: es pecado, Sergio. Y el pecado trae fuego. Aquella tarde, solo en mi habitación, con Pablo esperando en el coche, toqué fondo. Miré a Mateo en su cuna, su carita inocente, y sentí el peso aplastante. Había vuelto por amor fraternal, pero el amor en Lugo era un lujo que no me correspondía. Llamé al cura esa noche, no para confesar, sino para confrontar: padre, Dios quema talleres por un beso. Su silencio al teléfono fue la confesión que necesitaba. Colgué, temblando, y supe que el secreto había salido, desnudo y crudo, dejando solo ruinas. El silencio posterior fue un vacío ensordecedor. Mi madre no me miró durante días, sirviéndome la comida en platos separados, y Pablo se fue a Coruña, prometiendo volver. Yo velaba a Mateo en las noches, un zombi de pañales y biberones, con el corazón hecho trizas. El punto de quiebre había llegado, y en su aftermath, solo quedaba el eco de un grito ahogado. El silencio de mi madre se convirtió en una pared de granito, impenetrable como las murallas de Lugo que nos rodeaban. Pasábamos días enteros sin cruzar palabra, solo gestos mudos. Ella me dejaba platos en la mesa, yo recogía la ropa de Mateo del tendedero. El bebé, ajeno al abismo, reía con gorgoritos cuando le hacía cosquillas, su inocencia un recordatorio cruel de lo que yo había perdido, la pureza de amar sin juicios. Pablo llamaba desde A Coruña, su voz un hilo frágil a través del teléfono: resiste, Sergio. O déjalo todo y ven. Pero resistir era mi especialidad, una armadura oxidada que me mantenía en pie, aunque por dentro me desangraba. El bautizo de Mateo fue el clímax inevitable, un ritual que mi madre organizó con fervor renovado, como si el agua bendita pudiera lavar no solo al niño, sino nuestras culpas colectivas. La iglesia de Santo Domingo estaba abarrotada de parroquianos curiosos, sus ojos clavados en mí como flechas mientras entraba con el bebé en brazos. Pablo había insistido en venir: no te dejo solo en esto, y se sentó en el banco trasero, su presencia un escudo silencioso. El cura, con su voz amplificada por el micrófono, recitó las fórmulas: yo te bautizo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. El agua goteó en la frente de Mateo, que berreó como si protestara por el frío, y yo sostuve la vela temblorosa, sintiendo el calor de las miradas ajenas quemarme la nuca. Durante la ceremonia, mi madre se arrodilló a mi lado, sus labios moviéndose en oraciones mudas, pero cuando llegó el momento de las promesas, renuncias a Satanás y a todas sus obras, vacilé. El cura me miró expectante, y en ese instante, algo se rompió dentro de mí como una presa agrietada. No, murmuré, lo bastante alto para que el eco reverberara en la nave. No renuncio a nada. Renuncio al odio que me habéis metido dentro.
El silencio que siguió fue un vacío absoluto, roto solo por el llanto de Mateo. Mi madre se levantó, pálida como un sudario, y susurró: Sergio, por Dios. Pero yo ya no escuchaba, salí de la iglesia con el bebé en brazos, Pablo siguiéndome como una sombra leal, dejando atrás los murmullos que se convertían en un zumbido furioso. Fuera, bajo el sol pálido de noviembre, me detuve en la plaza, jadeando como si hubiera corrido una maratón. Pablo me abrazó, fuerte, y Mateo se calmó contra su pecho, como si reconociera la verdad en ese gesto. Lo has hecho, amor. Has dicho lo que nunca dijiste. Pero la euforia duró poco, mi madre salió corriendo, con el vestido de ceremonia ondeando como una bandera de rendición. Vuelve. La gente. Su voz era un lamento, y por primera vez vi en sus ojos no juicio, sino pánico puro, pánico a la soledad, al escándalo que la devoraría viva. Nos enfrentamos allí, en medio de la plaza, con los vecinos fingiendo no mirar desde las ventanas. Mamá, no puedo seguir fingiendo. Ser gay no es un pecado, es mi verdad. Y si eso te duele, lo siento, pero no voy a sacrificarme más. Las palabras salían como un torrente, años de rabia contenida fluyendo libres. Le hablé del infarto de papá, de su bofetada, de las noches en Madrid llorando solo. Me echasteis porque os avergonzabais, no porque me quisierais. Ella negó, lágrimas rodando: te quería, hijo. ¿Te quiero? Pero el mundo. Lugo. No perdona. Pablo intervino entonces, su voz calmada pero firme: el mundo cambia, Rosa. Y el amor no pide permiso. El clímax no fue un grito ni una pelea, fue un abrazo roto. Mi madre extendió los brazos hacia Mateo, y yo se lo di, pero en ese gesto de entrega, sentí la fractura final: cuídalo bien, mamá. Pero no me pidas que vuelva a ser quien no soy. Ella sollozó, besando la cabecita del bebé, y murmuró: perdóname, Sergio. Por todo. No era un perdón completo, ni una absolución, era un reconocimiento crudo, el primero en 5 años, y bastó para que el nudo en mi pecho se aflojara, dejando espacio para el aire. Regresamos a casa en silencio, el coche de Pablo cortando la niebla como un cuchillo. Dentro, empaqué mi mochila con manos temblorosas, camisetas olientes a hogar, el libro de poesía, una foto de Mateo que arranqué del álbum. Mi madre no me ayudó, se quedó en la cocina, meciendo al bebé, pero cuando crucé la puerta, me dio un sobre, para el futuro de Mateo. De tu padre. Lo abrí después, en el coche, un cheque modesto del seguro del taller, lo único que quedaba de nuestro pasado en llamas. Dejamos Lugo atrás al atardecer, el niño despidiéndose con un brillo cobrizo. Pablo conducía, su mano en mi rodilla, y yo miré por la ventanilla, viendo la catedral empequeñecerse como un recuerdo. El clímax había pasado, no con fanfarrias, sino con la quietud de una verdad dicha al fin. Me sentía vacío, pero libre, herido, pero vivo. Llamé a mi madre esa noche desde un hotel en Ourense: te quiero, mamá. Y volveré, pero como soy. Su yo también fue un susurro, pero real, y colgué con el corazón latiendo no de rabia, sino de posibilidad. Los meses siguientes fueron un tapiz de curaciones lentas, tejidas con hilos de distancia y llamadas esporádicas. Pablo y yo volvimos a Madrid, instalándonos en su piso de lavapiés con vistas a un patio de luces donde los vecinos colgaban macetas de geranios rojos. Mateo se convirtió en un puente frágil, mi madre me enviaba fotos semanales: mira cómo gatea, y yo respondía con vídeos de Pablo pintando su retrato, un niño con ojos de tormenta y sonrisa de sol. No era una reconciliación idílica, había silencios en las conversaciones, preguntas no hechas, pero el odio se había disipado como niebla al mediodía, dejando espacio para algo nuevo: tentative. Mi madre pagó su precio en soledad. Lugo, esa devoradora de secretos, la aisló, los vecinos dejaron de visitarla, el cura la miró con lástima en las misas, y el taller reconstruido con el dinero del seguro lo regentó un primo que no preguntaba por el hijo pródigo. Ella me lo contó en una llamada navideña, su voz teñida de resignación: la gente habla, Sergio, pero el silencio duele más. No la compadecí, en cambio, le envié un billete de tren a Madrid para Semana Santa. Llegó con Mateo en brazos, más delgado, con un collar de perlas falsas que había sido de mi abuela. Pablo cocinó pulpo a la gallega, y cenamos en la terraza, el bebé manoseando los cubiertos mientras hablábamos de todo y de nada: el tiempo, las flores en el retiro, el modo en que Mateo se parecía a mí de niño.
No fue perfecto, hubo momentos tensos, como cuando mi madre vio un lienzo de Pablo, nosotros dos desnudos, entrelazados en un abrazo eterno, y se sonrojó, cambiando de tema a la lluvia en Galicia. Pero al final de la semana, cuando la acompañé a la estación, me abrazó fuerte, susurrando, gracias por volver, aunque sea a medias. Mateo balbuceó, papá, y yo lloré en el andén, no de tristeza, sino de alivio. Vivir correcto no significaba ganar batallas, sino respirar sin cadenas. Yo encontré mi curación en lo cotidiano. Volví al bar de Chueca, sirviendo cañas con una sonrisa genuina, y empecé terapia con un psicólogo queer que me ayudó a desentrañar el nudo de culpa paterna. Pablo vendió 3 cuadros en una galería de Salamanca, y con el dinero alquilamos un coche para un viaje a la Costa Brava, donde hicimos el amor en una playa de Guijarros, el mar rugiendo como un aplauso. Lugo se convirtió en un capítulo, no en una sentencia. Visitaba cada trimestre, llevando regalos para Mateo, un móvil de estrellas, un libro de cuentos con príncipes que besan príncipes, y mi madre, poco a poco, dejaba caer barreras. Una vez, incluso preguntó por Pablo con calidez real. El precio lo pagamos todos, pero en la factura había lecciones. Mi madre envejeció con gracia, uniéndose a un grupo de viudas que tejían en la parroquia, y empezó a leer libros que yo le enviaba, páginas que hablaban de amor sin etiquetas. El cura, avergonzado por su propia rigidez, me envió una carta: Dios es amor, hijo. Perdóname por olvidar. La quemé, no por rencor, sino porque el perdón ya no me definía. Un año después, en el cumpleaños de Mateo, volví a Lugo solo. La casa olía a empanada recién horneada, y mi madre me recibió con un abrazo que duró minutos. Paseamos por el Miño al atardecer, el bebé ya un toddler inquieto chapoteando en la orilla. Sigo siendo yo, mamá, le dije, y ella sonrió, arrugada pero luminosa. Lo sé, Sergio. Y eso basta. No era un final de cuento, era vida, con sus bordes ásperos y sus grietas doradas. Ahora, desde Madrid, miro las fotos en mi mesita: Pablo dormido a mi lado, Mateo riendo en un columpio, mi madre cosiendo un jersey demasiado grande para el niño. La pregunta que queda no es de bien o mal, sino de qué hacemos con las heridas: las escondemos, o las mostramos como medallas. Yo elegí lo segundo, y en esa elección, encontré no solo perdón, sino libertad. El niño sigue fluyendo, indiferente, y yo con él, un hombre que ama sin pedir permiso, en una vida que, al fin, es mía.